Nuñez Discoteks. ¿Qué tal, mis amigos? Te saluda tu amigo Andri Núñez de Sonido Nuñez Discoteks de Tapohuala. Hoy nos toca trabajar en Ciudad Altamirano, cerquita de nuestro pueblo Tapohuala, donde tenemos que trabajar el día de hoy en una bonita fiesta de quince. Acompáñanos, porque hoy nos venimos a poner toda la música y el ambiente que traemos los grandes amigos. Sonido Nuñez Discoteks de Tapohuala. ¡Venga! Category 3. Pilot-to-pilot connection engaged. A continuación, vas a tener una experiencia única con el gigante de la música disco. Gentlemen, your orders are to protect the city of 2 million people. Then let's go fishing. Prepárate porque esto apenas comienza. DJ Bart y el Bofo VIP desatarán una lucha con todo el poder y la energía del mejor audio en Tierra Caliente. 2,500 tons of awesome. We started winning. Then it all changed.
Thank you.